Fogata La Escondida. Esta tostada pampa de muy buenos movimientos es una hija de Charque Volátil. Volátil es un hijo de Mañanero Jarrón que va al Chuchoca con la BT Jarra do Junco sobre la Charque Alcusa, una yegua de muy buena producción que va al Charque Jilguero. Este caballo es un caballo de muy buena función y que lo demuestra en sus crías. Su madre, Pitagua Escondedora, una yegua que produjo muy bien en esta cabaña, es una hija de Patrón Chico el Chajá, que va al cabaret sobre las sangres argentinas puras y marcheras de Bagualera.